Jaib Kinscialé agus fáilte go dtí episód ifir a teacht. Tá sé scainnis dhéanam episód gon padchréile ach má sásta bhar eis. Sé near sin ámama ar an tá babaí begam agus bín teachar sort am suúráil le rud dhéanana ach smáile meid na padchréile agus bhí sé gestam gona gestam chuna alarm leis agus Seile chuna déanais be man an episód ifir a hát naí agus agus tá san beidir go mé 1000 episód an tam, ní bhacha saat fós. Ach earraigh tá sú muid chuineal go mai agus sé hála réins rudí stáon tam tearnach bhí muid bhí me caiintlib. Bhí stadim éhain an, tá sin hartair, nís bin míochan inis. Bhí sé sin scanhil ceirtearnas muire. Is cuilem ba chavíle sa ceir déag bhí me teilm hain agus bhí staidim úfasach donna. Ní film cuinú intainm bhí a staidim ach bhí sé andan go jo. Mas cuinlib sé staidim a céan gynna do gona mar a borna trásal til itin I gunda chláir freisin le hins náteach sinna le hánig an áige níos ag na dóirse in na tí bhí gar an áige sin. Agus in teann in na suúr bhí báileid mar mílteach teach ar nos caiite nos clocha bag a bíteach ag an áige níos ar a mór. Bhí chláocha í le chuí éon bhile éon fár cí gáir éon bhile bhí gar an áige le an áige sin na bharige agus bhí sé le chuí bhí armsa máir chuid na chláocha í thó geall a tam sin. Bhí sé sin andan go jo, is chuine bheith am hain san naí bhí sé níle sam, bhí sé nos jet engine tá sa cean na Eitileán mar mílteach sin jet engine mór bheith deachtaíomh mag an doras bhí neidir tarna. A bhí staidim éhain sort in rud céine ach níos measa. Is cuilem bhí leis an mór cheap me sort me cínte bhfuil bhí fáilte arm bheach na fuineag nó hó briste agus nó macha tín macha an dumaiste deanta chun tín sort ón tríoch ar maid sin stoi go dtí beidir cúg leise cúg bhí sé an duna go jo. As fuin na dhé sin tá sé tartar a séoch go ra bhí sé fós uafasach donna ach an coppla bhuiach le sin an trí go tín cúid ar muid bhí sé bhí an éhris go teormsach. Bus tí a bhí chuirt cearca leor ní raon dumaiste mór deanta ní raon an jean near do bh jean a réich near jean sétí. Coppla leach cearca leor ach tesin cearca leor is nar a chuis le cecha donna hín staidim an a choláide hí chuí bhí me buíoch nar a sétíoch coppla leach agus nar bisisiúh nar séidirh steach éon éanaag freisin. Agus nar tá san bhí den bháin mar me gona mún an gála be. Ina dí agrásstairt mai cheappa gur hitcrán teach do bhile as an obair na rud a cinint. Ach na chuins le cecha donna sa bhín staidim. Bhín tar nar marmh ní smúdaine nó mar se bhín tar na sin. Ach freisin rud eile tuimse ceapah cúis eile. Stói gur hábhail muid nó gur thbha go leordaine ná gur a tháinig is staidim san naí. Tuimse ceapa dáach staidim an ní slóchte lár a lei, do muileach staidim lár a lei, bheach aimime aine má I gghear a bheith brenn na Lonnaí ar na tanta ar na tain móra éanna gar an áige. nó bhacht daoine ggéirbh mó sart pleiciacht agus tuimse ceapa gomach ní smú daoine marí crán tíarb nó. Ní bhacha sát fuadacha cinse bhfuach sa chléige na rud ní bhacha sát. Sinna tuimse ceapa récha sin buntaiste bháin gur tháinig is staidim gur bhfuil staidim san naí sa dorachtas. Ach agus mar dúirt me bhí marh duna bháin ach bhín tarn go bheith díireach duna bháin mar déach sa bheith níos measa. Is cuilm staidim Ophelia mar me gona mú.
marih tá mai ceap go raibh cearan na cúgur duine beidir marih a tám sin crainte bes cúis tá crán á chúntarteach na a bhín staidir mar sin agus caiinte crainte ní mór an crainte tá te ach tá crainte leis na ESB agus bhí cúcht i ríist cléise bfuil cúcht a teir in na suir bhí sé mí feit sí lá te sin sácht anna a gard lá i gíomhre ach na a chunstú compras a go leráteach muo agus gona mar agus áteach eile tá mai ceap gur se déan ó híine lá nó beidir áteach níos fuidir ríist mar bheith caiicís mar bheith tháinig an cúcht rá se cup mar se bhí muid fear bhuioch faoi sin nárá se ach trí lá. Níor a gáhann an bí le go chaachchas a rís ar heáil Tá se láháin ile bheit an staon bí le go chaach ach straach se an lá sin Tá se láile agus se mar se deabair se amach má go leir an teir na suir mar me dé se bheith a bhád a bhaid níos measa. Bhí me an gáile nuair a mórthíre sin le as cin teachtain agus chuid go mó maiall bhí maín sí blian dois agus bhí cóisiir sin teach tuismóí má bhean Rebecca agus bhí sé deas go deo hí na gailta leán agus muid bhí choú an sásta agus i go le brúnta na seán agus an trabhar Rebecca an si cácha an jazz agus te be comppas le seo sin bhí sean bhláistegus. Bhí an lá bhí sé aintach jazz a bhí choú na sásta agus Elinódín maín beg bhí si an sásta freisin nach níos mé forsí go leir brúnta na jazza ach tá mai ceap a carab níos smú baint níos smú sásas buteal go fála agus le clochín beg caiteisteachchan is a chléipínet baint níos mé sásas sin te bharúil a chu ré chu lá jazz agus a chamas coppla láit na mó agus se go jazz hí naimsir me go leir freisin mar se bhí mu an machar siúla just mar sin hí sunny hánig sunny cuairt ar an freisin hánig sunny le thuistismóí agus bhí sunny fáil go leir áirt ní Elinor an teanna fá go leir áirt ach sunny freisin sna gcuilta leach mar se ní sunny agus Elinódín an sásta go teo. As a sin chumid go gaiile sin dámbuid coplaí I mó te chums go gaiile agus is smáilm sa gaiile smáilm cuairte se gaiile beidir fé níle sam dóna tí go leinte beidir cháin na trí as a sin rééis sin anim sort teach einmas chuil me gáile óáda sort te nám hol bhile Tás a anim sort tá rud le na bailile sort te sort susbeg nó lenta síre beg ar gaiile chu isteach na café na agus chuil stechaigh tá na sipaí mór agus teach tá spáiste ar gaiile so tá te jazz. Ach a rééis dóna tí go leint aim sort tarsach spréin sort beidir ní máilm nar go leir daine sin tainas le bheith an teir in na suir. Tá a fiú sa saoran ar a bhín si an pakailte as bíon teag an na mílte tar a sóirí le an lei déitrapras bar a deara anfinnig ní leannach ilenín beg mar se mat gaiinte cháhíle nó tríhíle daine teach an éiras dúlainn. Tá a dínta méid daine sin ach se nuad faoi tásad beidir háart ar a ceir nó cúigeach lug be se sin lug bailí lob be sé lu a mí séir go dúlainn sin a ríist mar se bín sus mar se sort beidir háart ar leir sé dé ar maid sin híine ar maid sin go dtíart ar leir ceir nó ceir an cúg bin an tiilean príoclach grúcach bín go leir daoine háart a sin rééis sin na duna a cúge
tá sé bit imile goí. Bín na sosanna sin ach an eile níon éon bín colóló na mílse daoine gúnaí siúlthart. Tá a maid sáid na sioppaí nó sáid na céimh nó fibi cenáit nó steach gin Air Square Shopping Centre an sioppatóireachta bit pácha le daoine sutí. As freisin mai agur an Brislá Chairman freisin hí go lóló dé goíán agus bí níos go daanach dé goirí náid le chéile bit chuint anil chumsart Tás bit sunna neidir cló agus suirt sameach as go leir ní hécinsead nó béidir go ddígan níle samach. Ní sam ddíganú nach ddígan a bit sameach go minic Tás maid tú siúil ar a gosan. Deach fanos ní bhogad ní bhogad. Náid sin an sioppatóireachta tá tugann se túsnar spáis má go minic bín grúpaí dé go beidir amach 6 nó 7 an níos mó go minic as bit chu chlórach agus Tá an mó an águs tucha síoch fá féin chu tear cantal an beidir go me gaiidí suirt sean níle samach chuann tear cantal armach. Anna tead cear go leorachteach na rin san éidir go bán an molacha chéile suirt chu chu cantal chuinna beidir ní ddíoch mé teachlas go leor daoine ar de skillarp Brislá Chairmach. É chaí ní héanú is spésa. Ach sé a café jazz sin in eile sráid Dominic sin agus plámas tanimteir as tá café anbhlast an jazz go joan is decaf samson ní bhí mar gáil café gná café maiall chun art aimhrisarm anim art aimhrisach náirn má café caffín mar dearra mar sé decafín samsa gcónaí. Agus níag sé dearinn smáim a blas an bainna curce ót latte síhan mai sin. Agus seanút bhí plámas freisin chamáile bheith an na cafa an jazz tá gailge ag go bhudan mí a gobar sin. Mar se as freisin má lárann tú gailge lob tugann tead las go nehuiit níos an 500 nó bit cúte fé ní mai cinnte go tíach címéid ach war si Rebecca cean an caife má bhean mar se can mai fiúí ach tá mai cebarta 500 las gona má lárann tú gaig le agus bhil chuid tá rudí faoi láir tá cúna chuile féin mar se mata tú ná ar buntastáil bhil techa má úsáid agus má tá gail get leis gal mai úsáid agus gá tú caife an jazz an lásta ní saoire chu téin má lán tú gail go lob sinna plámas an eile. Agus cedalí an eile rud hainn slumsveid an eile freisin as máim sioppadóireacht nís sioppadóireacht ní go héadaí nó éon rud mar sin smáilm ceannat bí maiall ag bailinn seo tá siopa máin agus tá éagsúlacht másta fan as gaiileanín beag. A tá roinnt rudaí mai gur bhígan me héin. Tás mar dúirt me tá dealant tofu agus vegan magnum agus roinnt rudaí eile in teas a siopat mar rá nairns tú eile tá bhhaid a bhainnis mú rána an go bhígan go háirit mar se go gur seaachlaid tá 5 mille seamsa mar smáile bhil go leis go lítil agus ó bíon tá éagsúlacht má rudaí go bhígan sin gur seaachlaid agus rudaí eile mar sin na féidirálaí baile mar se smáile me sin dhéanana mar se ceannaim tas a bit gúnaí ag gantar Johnínta sa méid tofu nó méid seaachlaid cheannaint me ar bit ó seanút faoi tas a ní bhíon sin eilech beidir bhfuir chuile chábhí nó mar sin as na a bhís me eile beidir go honú ní bhéon eilech le beidir cháán ó trí nó mar sin mar se ceannaim sort méid seaachlaid díonas
beidir chéir na húg seachní. Tá fiacail mille seach ní étain na méite ní na láháin agus mar se smáile me sin íonna ach seach sin mar táráte hána hain dóna tí go leinte agus bite an gárbh an bail sin ach se bí me gona sort sin na botún lídal nó eiltí Tá mé be lídal canan mi sé bí má níos minicí se lídal se níl an sin taí mar eiltí cabhar fánach més me sin ach lídal tá me ceap go bhfuil mar gur bhígin me bí níos gohandúil bín ránaí níos fearach lídal. Tá cum an tear a chuinis ar an áit. Tá fad teacha ar a tróna áit nach te sin iontach is smáile mar sin. Mar dúirs má hána ceann na podcast eile episód eile. Is smáilm san gíomh, is smáilm an tearach, smáilm an saoir an óbhar, smáilm a chuile héasúr ach tá ní bhéon gear a saoir a bhléon ar fad, ní bhéon gear an gíomhre a bhléon ar fad a sé níos Tá muid dunar Jeremy fára agus tá cum an tearach agus tá fad teacht ar a tróna tá síne teacht ar a tróna agus mar dearach raibhtrií ach tá sé sin iontach me chuinte suirt choilne nuamar níos fearr stáí agus neagú na héana nach chaí duna néad agus ceúr tá chuinte suirt choláinna nuamar má agus fún ort bheith mó agus dúnaraí tá san gáirí as caiite an gáirí leúna déanais be man an gáirí jazz chuir síos gáirí chur ba bhhailm indora ní churmach beidir umúir amháin go handúil bhfuil maidir am buí mí sé teach chur rudaí anna tá níarnar sin am leon rudin an ríir me deachtar te an babí tam mar fad mé agus má bhein i chéad coppla mís na réchaí ach tá má sú go mór lei sin. Bhí man an málaí fémhaine i lína agus a bhailú agus chormáid stáí thug na sé mór réchaí chur sé fátaí agus cáil agus cubaiste agus inniún. Chur mé éideach mar dúirs me chas má báir dus me umar a bháin ach de cáil ach am léana ba bhhailm fátaí agus ní smúáil is síomhfuilm cáil tá seach a folain. sé ceanna bíon béidir an bhí is folanne détaí tá lána vitaminí agus chola sort más mar se ba bhhailm ar a leid coppla muire beidir péna trí cinn de cáil a bháin. Mar deirtar mar deirdí sé tá cáilir a gáil bhehar cín bheit folain agus tá súil go mór chuil siráte chuún sin agus fém málaí lína le féman airta go minic ó fu láir tá farigí mór an farige hírin is sean agus mar se ba chear goach beidir am áir a chu nuis gan má siar agus gan má séir le sundaí agus tar muid bhaid siar tá muid gabh siar fici muid bhfuil air a féman. Chuile hen scóil go minic na vín ar farigí mór mar sin an bíon agus be mai lína lom. Tá rud faoite ná de tá chuúg nó sé bhála lína sin agus a dag láin de tá láin le coppla lá as it sin chuil siar sa gár nó tá chuil bar am sa freisin is go minic ní bhachmar sa gár chuil me beidir chána tíomhála sa bhfuil baró agus is aclach mátan agus ní an sin ní le bhd le chuil ní bhéach beidir genúmad brú na málaí ach mar sin is aclacht má deas folain ní heistan Jimmy be mar a chur gáirí ach tá buntaistí bheith mufuin éir úr náit bheith i Jim agus tá tíhiste agus fáilsteach bailla álas daon eile sa tí tá te bhás bha ní folainn a bheith mufuin éir úr go háir tein na suir me tá caiideanna ar an úr te ní mór an carna agus trúliú te
agus mar má súl go mór sin slé lá bunis fem na bhhaile agus beidir tinne chéad an spáid chur sa tal agus an chéad fáirt a chaasa. Tá má súl go mór sin mar dúirs me ní rá teis na rí mór an garí dóireacht íonna nóra mar tá má súl go mór sin íonna agus se tá má ceap go bhhacha me tinine ní mana chuineir éonú doile le rá a tá go a hain leis me créochtta níos be marráile me ce fan alarm má faoi sinú ce fan alarm má faoi siút a récha duna se níoscrap episód a bhí a seacht Tásún go maine sib taine bheits as leúna dé be man an episód a bhí a hochtaína teachtain tehagann freisin. Sné mar se slán go fóil.